What yuh haffi do is whatsoever yuh can do fi fix things wid yuh baby father. And who fi apologize, apologize and do it fi di sake a yuh son. Do it fi di sake a yuh son and just understand seh, yo, mi, miself, mi fi can buy what Marco Dean in jail Benz. Yuh understand? Dem type a thing deh so. But yuh baby father, get yuh some work. Yuh understand? And listen to mi, it not even haffi be, listen, di man is so big angel weh yuh don't even haffi deh pon di show dem weh him deh pon neither. Fi now. Yuh understand? Him can get yuh di show dem. Him manager can get yuh shows all about, because a so yuh go deh know people who book show all about. Just reach out, man. Yeah, just reach out before. Angel, mi seh, man tek longer fi, and yuh see through yuh thing. Then reach out again, can reach out before. Yeah. Yuh see through yuh thing publicly, Angel. Man tek disrespect, all if a even him wrong, because a public, and him is a public figure, him haffi hold up him persona. Yuh understand? Disrespect, mi nuh understand. Yuh nuh understand mi a seh, this is bigger than you, mi a seh, man. Oh, oh. So, really, so, yeah, mi never disrespect him before. There is not no relationship at all when somebody just wrong. Yuh understand? So, just, so, personal thing a personal thing. Yeah. We have, yeah, that a different thing. That nothing fi do wid di music. And music, yuh a emphasize, yeah, and that mi a deal wid too. No, no, true yuh seh yuh reach out before. Yeah. But as mi a tell yuh, Miss Donna Davis. Him haffi run him show. A him haffi seh, yes, "Alright, mi a go mek she come, and a mek she do her thing." Yeah. That's it. A him haffi run him show. Beg him, sir. Yuh understand what mi a seh? And did yuh hear mi seh something a while ago? Oh. Beenie Man is so big weh yuh don't even haffi deh pon him show. No. Beenie Man can call some club inna New York and set up some show fi yuh. All bout over di place. Him can mek him, cause mi see him manager a England, yuh know. Yuh understand? Him can get all different type a things fi happen fi yuh. But, oh, okay. See him, all him haffi do is just tell dem. Tell dem, that's it. And send yuh out a road fi di sake of him son. That's it. And yuh just keep yuh mouth lock. Because yuh still nah keep yuh mouth lock. Yuh understand? Mi a go carry yuh go down a doctor and mek dem slow down yuh lip. Yuh need, yuh alright, yuh know, yuh alright. Yuh need lip filler. Alright, yuh know. Yeah, man. It a go happen, man. Mad a road, glad a road. Rexton, big up unuh self, yuh know. We deh yah all a chop up a likkle talk wid one Angel. So, vlogger dem tek this and fix it. No, no vlogger nah go fix this. There's nothing to fix because Beenie Man dem, Beenie Man dem have dem fake page or whosoever, dem understand seh iCargo, mi nah diss Beenie. And di fans dem deh yah, dem nah diss. Dem understand seh, listen, this is a conversation which part somebody need fi have wid Angel and mi a talk. Yuh see through mi go through di same stuff and same exact thing weh mi a tell Angel fi do. If Francine did do dat 2 day after, we da good. Yuh cyaan mek yuh man out deh too long. Yuh understand dat? Not one different thing, no. No, mi just a tell yuh bout life. Yuh cyaan bother. Remember, yuh cyaan bother. Remember seh mi did hurt, yuh know. A different thing. Yeah, mi cyaan bother. But it a go happen, Angel. Beenie Man. Beenie Man. Legend. Work, no work. Legend. Showtime. Legend. Start pull some string fi Marco Dean mother. And don't mek mi haffi tell yuh again. Tristan, pull some string. And this a weh mi want people understand. And mi a go seh it from a personal feelings. We a go talk voice 7 o'clock. We have 4 more minutes. Angel, yuh cannot seh yuh love Beenie Man and Angel must suffer. Oh, oh, oh. Yuh cannot seh yuh love Kartel and Shorty must suffer. Yuh understand? Dem woulda haffi suffer. Why? Listen, Shorty woulda haffi suffer if she did stand by and have Kartel pickney dem in and out a jail. We woulda seh Shorty, yuh deserve fi suffer. But Shorty stand up and tek care a three bad bwoy. Keep dem clean. Keep dem out a jail till dem daddy come from jail. And Angel do di same. Yuh understand? And my piece a problem did in di same till right now. Yuh understand? So listen to mi. Wi haffi gi di woman dem dem props. If a one props wi deserve fi gi Angel and Shorty and fi mi piece a problem, dem keep dem pickney dem clean. Dem keep dem pickney inna good school and dem keep dem pickney outta jail. Seh amen. Unu tag Beenie Man and tell him, man. One ting Angel deserve back, a shot. It don't haffi be pon di same stage wid yuh. Yuh hear? It is di fact fi know seh when yuh see Marco Dean, Marco Dean look like a statesman. Marco Dean look like a statesman. Yuh never see Marco Dean pon TV yet? Marco Dean look like him ready fi run fi di next fucking prime minister. Sorry. Mi nah tell yuh no lie. Marco Dean nuh look like him waan be no artist, nor inna dis a dirty work yah weh him mother and daddy do. Marco Dean look like him a look pon Andrew and a seh, "Warm up dat seat fi mi. Keep dat seat warm till di next 3 year." I'm not lying. A true. And when mi look at pon Zara, mi a go show yuh one picture weh mama just send mi inna airport, seh dem deh a Atlanta airport or whatsoever. No artist bwoy nuh clean like a mi son. Come mi son. Come mi Dan. Nice, Dan, right. This blood. Nice, right? Come mi nice bwoy. Jesus God. Favor yuh too. Oh, yeah, yeah, yeah. Mi just a tell yuh seh, a mi Dan dat so. After, Marco Dean a my Dan. After yuh heal as a man, because mi tell yuh, ladies, man tek longer fi heal. Because at a point in time, a man truly love woman deeply. Yuh understand? Man tek longer fi heal. Man go deep down inna di relationship. Woman just stand up pon di top inna a life jacket. Nah, ankle deep woman go inna love. Don't seh alright. Nuh mek mi go round yah so. Just keep, woman go ankle deep inna love. Mi nah seh dat wi nuh love yuh, yuh know. But woman go ankle deep. So, love you guys. Tristan. Do di right ting, Tristan. Unu mek di lady get some show fi har pickney. Mother Road. God a Road. Wi a go come off a yuh live now. God a Road. Unu love people business too much. God a Road. Unu love tourists. I mean, this live was very educational. Yes. You know, informative. And I first, listen to mi. Mi know Beenie Man deh deh a kick rock. I seh, "Jesus Christ, how Khago get Angel fi listen to him fi 1 minute?" I could not. I seh, "Tristan, Tristan, a true Khago nice, a mi. A true Khago a pretty bwoy. Mek Angel listen. Angel listen to mi." You know, like, sometimes you have to listen because mi never waan interrupt yuh. Angel, I allow yuh fi talk. Angel, Francine never listen to mi yet. Yuh seh yuh must mek people defend mi, so mi Yes. Mi seh Francine never listen to mi yet. If mi tell Francine seh Jesus a come, him seh mi haffi hear it from Bounty. A so unu tan. Yuh understand? Beenie a kick rock stone. Listen, yuh coulda talk. I never really want to interrupt 'cause it's just a fact. Mi seh Beenie Man deh one spot, a seh, "Lord Jesus Christ." Mi haffi go call Khago and ask him, what is the potion him use? Because she nuh listen to mi. And mi have dat a problem deh. And mi seh, "Yuh have another problem deh." Dat man deh, listen, all unu haffi do, listen to unu man. Is that my man? Later, Khago dance.